Húsið mitt. Það vantar næstum ekki neitt á húsið mitt. Næstum ekki neitt. Það vantar á það skorsteinin, það venst. Það vantar á það veggina og myndirnar á veggina. Það verður að hafa það. Það vantar ekki margt á húsið mitt. Það vantar á það skorsteinin, hann reykir þá ekki á meðan. Það vantar á það veggina og gluggana og dyrnar. En það er þægilegt húsið mitt. Gjörðu svo vel. Fáið ykkur sæti, verið ekki hrædd. Við skulum fá okkur bita, brjóta brauðið, dreypa á víninu, kveikja upp í arninum, horfa, nei, dást að myndunum á veggjunum. Gjörðu svo vel, gangið inn um dyrnar eða gluggana, ef ekki bara veggina.